Ndisanda kuthetha nomnye utata. Okay, oqala uthi bebezawuzonyangwa apha ekhaya nomntana wakhe nomntana kabhuti wakhe. Engathi beseDurban. Ndathi noba ndiye ndakude noba ndiye ndabiza kakhulu andanoba besenomxelela iprice noba uye wangandothembi lo mntana kodwa usanda kuthi kum ake umntana uye waphila. Umntana uye wanyangwa eDurban, enyangwa yinyangi ekuthiwa ngumkhwanazi. Andanoba ke inyanga ezingumkhwanazi eDurban zininzi na, kodwa into endiyitshoyo inyangi ekuthiwa ngumkhwanazi imnyangile waphila. Why ndiyiveza lento yenyangi ekuthiwa ngumkhwanazi? Why ndikhupha testimony yenye inyanga? Yingoba ndifuna lento niyithathe niyamkele uba inyangi azogeji kuyo yonke into zonke. Zikhona inyanga ezikuthi mhlawumbe eziye zaduma ngendlela engekho right phakathi kwenu. Mhlawumbe ufumana into yoba yayimoshwe ngulo muntu ezama ukuyidicilela phantsi igama, okanye yayimoshe nyani mhlawumbe but ufana into yeminyaka eminintsi le yadlula, okanye ayogejile. Abantu bayathanda ukuthi mhlawumbe okanye imithi okanye ingagejanga inyanga yena kasetyenzelwanga imithi, akhethe ukuyozama ukuyothetha kwi-social media endaweni yokuya kulo obemnceda imithi yangamsebenzela. Ukudlula akayona inyanga yedwa, zikhona inyanga but ezinye ukubetha kulwimi kwazo kuko okwenza into yoba zingathembakali. Ezinye kunabanye abantu abazama ukuzilimaza isidima, abantu lasuka ithemba labo kuzo ezinyanga. Yabona? Lasuka ithemba labo kuzo. Kodwa ufumana mazinyanga nansi inyanga le yakwamkhwanazi. Nanku umuntu utsho ukudlula uthi siye safumana omnye umuntu ekuthiwa ngumkhwanazi waseDurban wamnyanga. Yabona? Ndisanda kuthetha ke nomnye utata uthi ngeke ndikhuphe imali engaka ngekanyangi, ngeke ndiyenze leyo nto uba ndikhuphe imali engaka. Ngoku ndisala ndihleka ndedwa, ufuna ndimnyange then abe sekhupha imali. That means uyatesta umthi. Mna mandimnyange mna engekayikhuphi imali aphile, kodwa yena akanayikhuphi imali engekanyangwa. Yabona ke ngoku nami ndiyacinga ukuba kuthena abantu bezisokolisa beza kokudlula. Kunenyanga zoma 200 no 80 rand no 100 rand ku TikTok. Yabona? Sekunenyanga ezethu eziqinisa umuntu zikhusela ubomi bomuntu uba angaloywa, angathwethulwa, angabulawa, angafumaneki,
avalelwe izinto zakhe angafakwe izichitho andithi umuntu mayiqinisiwe sekunenyanga ezithi lonto ziyenza nge200 nge150 150 rand 250 sekunenyanga ezinjalo TikTok yabona apha ekhaya thina sokubiza imali aselungiselela uba xa ingenzeka ngalento ungakhalazi usesokwazi ukuthi hayi noko ihleli incinci asilungiselele lonto thina ngoba sesube siyazi basawenza yona sesube singalungiselela even imbizala beka ayikho imbiza ye200 beka imbiza leyokusela ayikho 200 beka imbiza ngoba sesube singanzeli into oba ungakhalazi sisikubize kancinci sibe siyazi bavele lento esithetha ngayo ayizwenzeka vele qha silungiselela into oba ungalimali kakhulu ungakhalazi kakhulu ungasilandeleli thina senza into esiyaziyo uba siyayenza thina sinezinto esaziyeka ukuzenza apha ekhaya ekwabonakala uba i-testimony zazo zinqabile saziyeka ukuzenza sabona okay le siyayeka le siyayeka ayenzeki lena inzima for him nandokudlula saziyeka nibo yakuzo ezinyanga eziqinisa imizi ngo2000 ngo2.5 ngo1000 ngo1.5 ukuthi uqinisa umzi sithetha ngomzi sithethe ngendlwa asithethi ngajotyomba asithetha ngomzi sithetha ngomzi ojongene neenkabi zamagqwirha iinkabi zabathakathi kuthiwe wathi umuntu wandiza kuthumelela into zokuqina ezokuqinisa ndiqonda uba mna iprocess indeke maqinisa umzi fanele wenza njani kwezimo ezinje nezinje moyoqinisa umzi fanele ufike kuthweni uvele kuhembiwe kufakwe ezinto yabona niboya kwezonyanga niboya asikho sure uba azisebenza ezinyanga ingenzeka baziyasebenza ingenzeka leyo nto andifuna ukona iqhatha ndithi yakho nto njalo ingasebenzi nanthetha ngeprocess yokuthi njengoba kunezinto eziye zenziwe uyenza njani yena ngazo kodwa ekuthenini izikhonkwane zakhe lo muntu onjalo okhupha njalo azisebenzi anawutsho but uboke ufike uye eShoprite okanye eMasomalini uyothenga isonka ufika eMasomalini ethengisa isonka ngerandi nge1 rand uthenasa isonka thatha nge1 rand ubese uya eShoprite ubese ufika isonka si 30 rand zibe khona ezo 20 rand 15 kodwa sube khona ese30 rand ese 30 rand ingenzeka bungasirhalela ngenxa yequality yaso ngenxa indlela esenzwe ngayo ingenzeka bungasithatha nangona singazo affordwa ngabantu abaninzi esasonka sizawo affordwa ngabantu abazi quality abantu abayaziyo abantu abajonga iprice ukuze bayothemba into abantu nalo uShoprite ozabethengisa sasonka soze sasonka sibize 30 rand nje uyayazi ba wenzeni kwesasonka usho akafuna abantu ba kubenzima nokubuya ukuzokhalaza ngoba xa bebuya uzawudaka lobendlini ikhuphe irand nje ungathenga zonke ngerand ukulindelene wena funeka abe accountable funeka achaze uba usithengisa njani kanti sonka nge-30 rand yonke kanti sonka sinje thina kasoyiki ukubiza amaxabiso walapha ekhaya ngoba siyayazi into esiyikhuphayo